Visheshim Commission Sabahavata Nirdesh Sakaskrimidi, Swadina Kandam, Kandavima Sanda Dalatina, Swadina Kandam Kedavaganti Vatkalitikin Stavari Apino. Emunutap Mir Sahidin Kemati. Habeme Godakai Kiname, Deshapalane Kaluvela Tiyenne, Me Chandavalata Salli Vidan Karana Ayekin Kiyala. O Api Dannawa, Me Chandavalata Kudu Vyaparikayan, Patala Nayakayan, Vividha Avaram Karuwan, Apekshakayan Allagena Salli Vidan Karala, Egolange Ruchi Arutikam Karana Ekatta. Habe Deshapalane Mulumunema Kaluvela Tiyena Etanin Vitarak Nemeyi. Dan api chanden sima haduot, ogolo chanden sali dini pakila, ilang mukata karan. Yata idang ganda sali dino, yata gewal ganda sali dino, yata Australia watu ganda sali dino, eit kapan ni. Enisa meka natra karan nona kapitin api rate, alaso dusan komin sabah kriat makarla, wanca dusan akar poeda danduan dila, egolo hireya wala tamai, me sali pompa karan neka natra karan napuluan. Enisa metiwaran iti akin vitarak nibi, habe himan iti akin nona pipaksa pati. Ilang katamai, Ali Sabri metituma, meka visheshen katakala meke imi, hari lassana dawatanayak mekata ginawa. Kawuda Ali Sabri, ita passe kawuda adhikarana emathi, mekata ithamath honda dawatanayak ginawa meka mudal naasthya nathara karanna, paathali deshapalaka mehewanawa, kalu jawaram kara deshapalaka mehewanawa, meka nathara kirima sandamai panata giyenne kiyala. Oh, dawatanaya hondai. Habai aramuna wasaguliya. Ita honda honda aramunakat otana lada Wasaguliyak me panata tamunnasala kawuda mona sista sampanna parlimentuwada thirne karanne metiwarnaya kriyaatmaka vela tibiyedi metiwarna neetiyak wenas karanne garu moolasanina mantrithumani me parlimentu ehema hasirinna onada tibena neeti anuwa metiwarna prakashayata pat kala tibena metiwarnata adala wenna paridi apa mudal tampat kala tibena Nama yojana kendevi maram bakal lati beno, dem parlimen itu mukut karan. Parlimen itu niatya sambadan ekarno, ini metu orang tapal panu ini. Ini samai ke yati aramunuti ini, mecande kaldan, ay kaldan doane velati ini, kaldan doane velati ini, me janadipati orang janawara makne, me janadipati orang ya, me parlimen itu ekasiti seterin tora ganla tu janadipati orang. Ohu mandak kakina janata bara dilatino ota rata hadan, ota janata rata hadan da bara dunne, rata neme parlimen tu rinda wasar dunitni. Eka yohu, me kabinet me parlimen tu ota, me tenda janawara makne de. Pasugi andu, tamange mulu metuwarna ya pari me diat kare, Mahinda Rajapaksha, agramati waraya kina sadake mato. Hebe yohu, janata weketula agame te kamengela wahri. Enan dam mukata welatin, dam me kata janawara makne. Hebe kata yesu pana sangkalpe. Unta janawara mak neti bawa tahauru ina sahati ke tamai palat palne meti warni. Inda Ranil Wickremesinghe me andu ta tawashe tamanta janawara mak neti bawa janata wage meti warni kara oppu ina kawala kanona. E welak pime aramunu meke tini. Me parlimen tu revila kene vivide dawatan unene vivide etavili unene Ali Sabrige emanatang Vijayadas Rajapaksha adhikar namatumagi vivide surangna kata unene desa palne sista sampanne kirim pilmada borusa kaccha unene kiyanna. Candita bayi, candita yang ne, mereka walakkan dekaran upacaranya. Eka ne mereka ne kau tu? Mereka teriin netiya, eka kian awa. Deng, Ali Sabri kian awa, kau tu. Vijayadasa Rajapaksha kak kian awa. Epa itu ne menteri orang ker, mevela candita tiennya bayi ni satu mae megi ni kian. Hari itu mae kenal simpari megi lane. Hari itu, eka level ker mae candita tiennya bayi ni satu. Ti mereka candita kaldaan satu mae megi ni. Mama kian ne garu menteri tu. Candita waladi, abih paradin ne puluang. Jagrah laba ganda pulua, desa paling visi ganda pulua. Hebe apa erat eh chandra nuti pitihas semukad. Ekda sama sasu deki JR Jayawardhan, taman telapun keival chandra krame hara atpat keraga tuhayem pahye balai, dirga keraga ni mewa manawat tibun. Mukada nawa samanu pati ke chandra krame khandunna di lati buna, ota parlimen tu hayem pahye balai akle bini ne. E hayem pahye balai laba ganim winiu nuh muk. Ekda sama sasu nama eda korando ganim mewarumne mukad kerehu. Apa rata parlimen tu metu warna kal dem? Ini wena kote demal eksa timukti peramun apa rata parlimen tu niyojane kerming idala? Vivastave highway ni sansodan ti virode pala parlimen tu ngilite gilati bun. Hebe niyemi tu pardi parlimen tu metu warna ti bunanam uture demal janata awagi niyojite am parlimen tu tenam. Ema parlimen tu taawanam uture janata awagi duggan vil, ounta andur ti ne virode, ounta andu pilbande ti ne vivechane me parlimen tu idri patte nam. Hebe Orang highway ni sansodren elite gipek digetam elite damma me janamat bicara ni hara. Eke muka desidum. Eke sidduve cide tamai
LTT sangwidhanata maragana marra bomba karwa nirmana karanna puluwan garbhashayak nirmana wenawa. Prajathantrawadi thibunne ඊට සමාන්තර යාපනය පුස්තකාලේ ගිනි තියලා ඒ ජනතාවට තමගේ සාධාරණ නියෝජිතයන් තෝරාපත් කර ගැනීම අයිතිය දුන්නේ 81 සංවර්ධන සභාව මැතිවරණය. මේ ප්‍රජාතන්ත්‍රවාදී උල්ලංඝනය කිරීමේ ප්‍රතිවිපාක බවට පත් වුනේ මොකද්ද? 30 අවුරුද්දක යුද්ධයක් නිර්මාණය වුණා. මරාගෙන මරන බෝම්බකරුවන් නිර්මාණය වෙන්න පටන් ගත්තා. ඒ ජනතාවට තමගේ දුක් ගැනවිල්ල තමගේ නියෝජිත ආයතනය තුළ ඉදිරිපත් කරන්න අවස්ථාවක් නැත්නම් මොකද්ද සිදුවේ කියන්නේ? ඔවුන් නීත වෙනස් ආකාරයෙන් විකල්ප තෝරනවා. එදා උතුරේ ජනතාවට තිබුණු විකල්පය මොකද්ද? LTD සංවිධානය. මේකයි සිද්ධ වුනේ. 30 අවුරුද්දක යුද්ධය දහස් ගණන් මිනිසු මිය ගියා මේ මහ පොළොව ඇති තරම් ලේ වලින් තෙත් වුණා ගංගා නේද කඳුළු වලින් ගලාගෙන ගියා ඒ තරම් ව්‍යසනයක් ඇති කරා මේ මැතිවරණ කල්දමීම් ප්‍රතිපිකාප ඒ වගේම තමයි ඒ වෙලාවේ මැතිවරණ තිබුණා නම් ඒ වෙලාවේ තිබුණ ජනාධිපතිවරණේ ප්‍රතිඵල 90 අපේ පක්ෂයේ මන්ත්‍රීවරු ගණනාවක් එදා පාර්ලිමේන්තු නියෝජනය වෙනවා එහෙමනම් ගරු මන්ත්‍රීතුමනි 88 89 අපේ රටේ නිර්මාණ වෙන්නේ නැහැ ඒ නිසා අපිට ඇති තරම් ලේ වගුරලා ඇති තරම් කඳුළු ගලලා අපිට ඔප්පු කරලා තිබෙනවා ජනතාවගේ අයිතිය ජනතාවගේ තමන්ගේ විරෝධය තමන්ගේ හැඟීම මැතිවරණය කරා ප්‍රකාශනපත් කරගන්න දෙන්නේ නැත්නම් ඇති වෙන ව්‍යසනය මොකද්ද කියලා අපිට තියෙන මේ බයගරු මන්ත්‍රීතුමනි හොඳින් තේරුම් ගන්න මේ රටේ ජනතාව ඉන්නේ තමන්ට ආහාර නැහැ තමන්ගේ අම්මා බෙහෙත් නැතුව ලෙඩ ඇඳ මෙයදනවා තමන්ගේ රස්සාවම අහිමිලා තිනවා දරුවට කිරිපිටි පැකට් එකක් අරන් දෙන්න බෑ ගැබිනි අම්මට තමන්ට හරියා මං ආහාර වේලක් ලබා දෙන විදියක් නැ රස්සාවක් නැ රට දාල යන්න සිද්ධ වෙලා තිබෙනවා ජනතාව විශාල පීඩනයක ඉන්නවා ඒ පීඩනේ අඩුමතරමේ තමුන්වාසල මැතිවරණකින් ප්‍රකාශනපත් කරන්න දෙන්නේ නැද්ද ජනතාවට තමන්ගේ පීඩන ගිල කතරයක් ගහලා ඉදිරිපත් කරන්න අවස්ථාවක් දෙන්නේ නැද්ද එම අවස්ථාව දී යුතුයි ඒ ජනතාවට පෞගේදා මට මතකයි ජනාධිපතිවරයා මේ පාර්ලිමේන්තුව මතලා කිව්වා පාරට බහින්න දෙන්නේ නැ හමුදාව දානවා හදිස් නීතිය දානවා නේද මේ ඔක්කොම පාලනය කරන කෝ විරෝධතාවය. ඒතකොට ජනතාවට තමන්ගේ දුක් ගැනවිලි ඉදිරිපත් කරන්න පාරට බහින්න දෙන්නෙත් නෑ. ජනතාවට තමන්ගේ දුක් ගැනවිලි ඉදිරිපත් කරන්න කතරේ ගහන්න දෙන්නෙත් නෑ. මොකද මේ කරන්න හදන්නේ? මම අහනවා මුලසින්නින් ඔබ මන්ත්‍රීතුමා මේක අනුමත කරනවද මේ වගේ වැඩක්? මේක තමන්ගේ බලය මේ ලොටෝ chance එකෙන් යමනේ ජනාධිපති පුටුව රැක ගන්න. කවදාවත් මේ රටේ ජනතාව යා ජනාධිපති පුටුව වාඩි කරවන්නේ නෑ. මේ chance එකකින් ඇදිච්ච ජනාධිපති පුටුවක් තියෙනවා. මේක රැක ගන්න. මේ සටකපට කුමන්ත්‍රණය යෙදෙමින් තිබෙනවා. ඒකටම සරණ අගමැතිවරයෙක් ඉන්නවා. මතක තියාගන්න. කවදාවත් ඔය තනතුර ලැබෙන්නේ නැමෙන්නේ තත්ත්ව සමාජයේ තිබුණ නැත්තම්. හැමදාම ළඟට වෙලා කුටු කුටු ගගා හිටපු අගමැතිනේ. සභානායකනේ මෙයා. දැන් මොකද වෙලා තියෙන්නේ? මේ දෙන්නට ඕන මේ තනතුර රැක ගන්න. මේ තනතුර රැක ගන්න තිබුණ පුළුවන්කම තිබෙන්නේ. ජනතාවගේ ජනවරම මනින් නැත්නම් ජනතාවගේ ජනවරම මැනුණු තන සිට තමන්ගේ තනතුර වලට විවස්ථාවේ මොන බලතල තිබුණත් ජනතාව හමුවේ ඒ බලතල අවලංගු වෙනවා. රනිල් වික්‍රමසිංහට ජනාධිපතිවරයා හැටියට විවස්ථාවෙන් බලතල තිබුණට පලාප්පාලන මැතිවරණයෙන් පස්සේ ජනතාව හමුවේ තමන්ගේ බලතල අවලංගුයි. දිනේෂ් ගුණවර්ධන අග්‍රාමාත්‍යවරයාට මොනතරම් බලතල තිබුණත් ජනතාව හමුවේ තමන්ගේ බලතල අවලංගුයි. මෙන්න මේ අවලංගු වීම වළක්ව ගන්න ඕන. ඒ නිසා තමයි මේ ඡන්ද කල්දැමීමේ මේ ක්‍රියාදාමයට තමුන්වහන්සේලා අවතීර්ණ වෙලා තිබෙන්නේ. ඒ නිසා මම කියන්නේ මේකට ඉඩ දෙන්න එපා. මේකට ඉඩ දෙන්න එපා. ජනතාවට තමන්ගේ කැමැත්ත සාධාරණ ප්‍රකාශනපත් කිරීමේ අවස්ථාව දෙන්න. ඒක වළක්වන්න කවුරුත් මොනවාරි විනාඩි දෙකක කාලයක් තිබෙනවා. මේ මොන ශිෂ්ට සම්පන්න පාර්ලිමේන්තුවද? මැතිවරණ ප්‍රකාශනපත් කළා නාම යෝජනා කැඳවලා මැතිවරණ දින ප්‍රකාශන නියම කරන තිබියදී නීතිය සම්පාදනය කරලා ඒකට බැරිය රදනවා. බැරිය රදලා ඒකට විශාල ආලවට්ටම් ගුතනවා. යහපාලනේ කළු සල්ලි නතර කරන එක විනිවිද පාලන යුතු මන්ත්‍රීවරු හදන එක ජනතාවට වග කියන මන්ත්‍රීවරු හදන එක මේ වගේ දේවල් කරනවා. එනිසා මේක මා නැවතත් කියන්නේ මේක ව්‍යාජ කරුණු ඉදිරිපත් කරන්න. හැබැයි අරමුණ තියෙන මේ මැතිවරණේ කල් දැමීම. හැබැයි ජනාධිපතිවත් අග්‍රාමාත්‍යවරයා තීරු ගන්න ඕනකම තිබෙනවා. විවස්ථාවේ බලතල ජනවරමකින් ලැබිලා තිබුණා ගෝඨාභය රාජපක්ෂට. ජනතාවගේ නැගිටීම හරහා දාල යන්න සිද්ධ වුණා. විවස්ථාවෙන් බලතල ජනවරමකින් ලැබිලා තිබුණා මහින්ද රාජපක්ෂට අග්‍රාමාත්‍යවරයා හරහා. කැබිනට් මණ්ඩලෙට ජනතාවගේ විශාල නැගිටීම හරහා මොකද්ද උනේ? ඒ සියල්ල සුනු විසුනු වෙලා ගියා. ඉන්ද රනිල් වික්‍රමසිංහත් අග්‍රාමාත්‍යවරයාත් මේ ආණ්ඩුවත් උත්සාහ කරනවා නම් විවස්ථාවේ වගන්තිය ඇතුලේ විවිධ සටකපට නීති ඇති කරලා තියලු ශිෂ්ට සම්පන්න සම්ප්‍රදාය මුළුමනින්ම බිඳවට්ටලා අශිෂ්ට පාලකෙක් හැටියට තමන්ගේ පාලන බලය දීර්ඝ කර ගැනීම සඳහා උත්සාහ කරනවා නම් ජනතාවගේ නැගිටීම් අරුවේ කරන්න බැරි බව මතක තියාගන්නවා. අපි ලෑසි හරි මන්ත්‍රීවරුන්ට පඩි ගෙවන්න බැරි නම් 50%කින් පඩි වැඩි කරන්න අපි එකඟයි. තමුන්වාසල වේ මා හිතන්නේ මේ අර්බුදේ නියම වෙන තෙක් පලාප්පාලන මන්ත්‍රීවරුන්ගේ දීමනාවන් හරි අඩකින් අඩු කරන්න.
Di menteri orang ada korat tegak, padi ada korat tegak. Ekter ini itu macam. Hari ada game beranak siat hatta panggil ada koran. Eh tapi ya kengai. Apikian mukod. Eh menteri orang ada warap pesawat lepen orang di mana wak lepen orang kita saat ke nevei meter selekir itu bahagian koran. Meter selekir itu bahagian koran mukod. Janata wata tamangge itu bina matiya saadaan lese. Chanda patrika wak katrya galap prakashir patkaran di dalam ini netam. Eti biaya ke biasanya. Tamu nasal madakka iye upadesa karasabha mimi. Pakshanayaka parlimentu ubutumaya kale avasanam parlimentu karasabha yurunata passe hari satutem visirena me wade dunna game gahuwa kiyala haba mataka thaba ganna game walin athi karala de deshapalane kawuruwa digu kalayak rakinne ne game walin balayilla hadara janadhipati waraya ita ikmani mithihasa kunu kudeta wadena game walin balayinna agramathi waraya Oh, balai game malin balai inna janat agama tu re andu, aniwar ini sejarah kunu kudi terbentuk. Enisa janata awat teka game gala, desa panlekaran lesu ini pa janata awa aniwar ini tamu nasal game ika gana. Enisa menteri tu muni meratak kawara akar pecanda katte itu, kawara akar getum kari tatu kerat, kawara akar nusan sukar tatu kerat tapi ane kete ikangga ne, eh mat tatu kapirate eti novi itu, api eva game wadu wedana widuk minisu. Api dana sami pete miyagiya e katuk addeki maling. Enisa nevata mawasan karo. Nevata eveni tatta kapirate nirmane vitune. Enisa eveni tatta nirmane karan usaha karo. Me taruna emati waru inno. Taruna mantri waru inno. Tamunasal digu anagatayak tiyeno. Me tava neda me wara vitarai samanayata parlimentu tiyena. Me wara vitarai samanayata janadhipati putuwa tiyena. Enisa tamange ware araksha karagenim wenuwen. Me taruna mantri waru tamange ape rate anagathaye bilidinna ona. Enisa mama niyojya mathuma gilla hiti. Oba tumala thinduwa ganna megena. Mereka nampaknya ada di dalam Nepal. Mereka rata taruna jiwita tek, mereka rata mahajan tek kerana lewa ke silam akaran mereka Rani Wickremesinghe sakramenti bin. Dan Rani Wickremesinghe melewa ke silam sahati kawasing garu menteri itu punya parajar patkarno. Oh mana dahanggat kehua, mana upakramnya dua, jenata balai hamui Rani Wickremesinghe melihatan dahden sil dahanggat parajar patkarno bumi suci garu menteri itu punya. Channel.